na uvenufu. Oya udunga imisingi na zinguzo za daula bila hudunga mahura, rihafadhi watwani. He udhuluma na usi, shirisha esi shina mtelesi. Shibangi urihirisi, eka pvala udji usaburwa, aha inu surukumulwa. Neo tsi ndjema kula haruma, wokasaulwa. Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka kula haruma, wokasaulwa. Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti. Koroma yesiti daima usingi, washa wasama utsosomewa zihitima. Yezi ukinga, udhuluma, shetwani yatso usama, utokana mo wa uhima. Nari mususe, yezi, Doktori Salimu Isa, na Isiaka Asani, wapingi fikira ndjema, na wabuliwe wao wabaliwa, na wafolwe, kuria wao, wali wao, Salimu na Isiaka, na haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti kula haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti. Malawi, Malawi. Oh, mashababi, wananya, hautukufu, yangu, maraya, ulimasofu, watu wa musifu, yo salama, na uvenufu. Oya udunga imisingi, na zinguzo za daula, bila hudunga mahura, na fadhi watwani. He udhuluma na usi, shirisha esi shina mtelesi. Shibangi urihirisi, eka pvala udji usaburwa, aha inu surukumulwa. Neo tsi ndjema kula haruma, wokasaulwa. Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti kula haruma, wokasaulwa. Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti. Udhuluma, shetwani yatso usama, utokana mo wa uhima. Nari mususe, yezi, Doktori Salimu Isa, na Isiaka Asani, wapingi fikira ndjema, na wabuliwe wao wabaliwa, na wafolwe, kuria wao, wali wao, Salimu na Isiaka, na haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti kula haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti. Ipotea hiya, musomo hiya, ulatsiwa hiya, sina na malezi hiya, ulo sina indima hiya, zibati za haki hiya, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti kula haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti kula haruma, wokasaulwa, Malawi tsena Malawi, maesha yatsuka fiti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, kwezi wananya watukufu, kwezi wababatru, wamayatru, wahuu watru, kwezi watukufu, ili beya nena watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kwezi watukufu, kwezi. Risujidza watukufu mlio harumwa ishisiwa ya Ndzuwani. Risa harumjudzeni uka amba wa baada rafanya démonstration de force iliyo amba ikomanse ushangadza walio amba nde washindanao na wasi nde sirikali ya watukufu. Direct itsosinyalewa, direct itsosinyalewa. Namfanye jitihadi kwezi. Nampartage watukufu wa wengi. Ah, kabu kwa fezi. Kabu. Risilinde semaine prochaine. Basi kwezi watukufu. Waba ya Ndzuwani. Rayenyesa i démonstration de force kinyume na wananya walio amba kula wakati wakojua wahambia Wakomori amba namshuke, au leo ndo Wakomori washukao, au kadha. Baada kwezi iliyo amba riyenyesa i démonstration de force yatru. Na pvapvo rasaka razia, risa rimwambieni amba riswenda pvapvo rayenyese démonstration de force. Iswenda yandrise harumwa lidago litukufu la hada, harumwa izinyuma kele tsena, izilera zijao kwezi. Namwende mwangaliye kwezi. Namwangaliye kwezi. Izo risifanya Ndzuwani, wengine hazo, izo mini meeting. Izo kaisi kamba wanadamu walalikwa, watini, namwangaliye différence kwezi watukufu. Wa baada ya mini meeting, namwangaliye différence. Pvapvo abeka shasha mwanyeseni, amwambiyeni amba rina meeting nde hada, leo pvani hada, namwangaliye différence tsena. Rilawe pvapvo. Rina toujours mini meeting, yani risipvira tu rahizia mwa mpapvi, namwangaliye hale rengwao. Na pvapvo risupvira rahizia mwana mpapvi rahilagua na maraya. Namwangaliye namna Docteur Salim arengwa ukwezi watukufu. Rilawe pvapvo. Rina meeting harumwa umuji mtukufu wa Domoni. Namtuliye kwezi wa Domoni. Wa Domoni. Maraya ya Komori yasumwangaliyani. Umuji mtukufu wa Domoni. Muji wa yezi wa Domoni. Rahilawa leo hada, harumwa izinyuma kele. Rilawe pvapvo, i 15 heures ya badameso, djimwa ridjipare, rina tsena meeting wani. Watukufu namngaliye, namngaliye zi barnamaji, zini rasifanya pia zini mini meeting. Risupvira tu, rieledza. Namngaliye différence. Namngaliye différence. Risupvira mandziani tu namngaliye wanadamu warilindrao, namngaliye namna wanadamu waripvendzao, namngaliye namna wanadamu waritukuzao. Pvapvo namdje mwangaliye rina meeting. Leo risandrisa hada. Rilawa pvapvo rina mitingi. Namvulishe zo nimwambiyani wo kwezi. Namvulishe zo nimwambiyani wo. Rina mitingi. Wani leo. Uku tsena. Rina mitingi, meso harumwa umuji wa Domoni. Wabali. Rina mitingi harumwa umuji mtukufu wa Tsembehu. Pvapvo nde hawa Bega. Harumwa ikomini ya Bambao Mtruni. Sha ndradi Tsembehu. Iyo guichet fermé. Izo zontsi guichet fermé. Izo namwaziyani pvani, rangu hada, izo irwa guichet fermé. Guichet fermé. Izo nde zimitingi rilo nazo. Zili piya rasifanya pvani, baada ya Mtsamudu, izo mini mitingi. Izo risuziya tu. Rihadisi na wakazi. Bali namngaliye différence yatru. Namngaliye différence yatru. Namna ripvirao. Harumwa imiji. Namna rirengwao. Namngaliye différence. Pvapvo kwezi. Izo Raprésenta ma mitingi, izo guichet fermé. Harumwa umuji mtukufu wa Tsembehu. Rilawe pvapvo, iyo guichet fermé. Guichet fermé. Harumwa umuji wa Sima. Harumwa umuji wa Hada. Iyo nde miji mibole, izo guichet fermé. Harumwa umuji mtukufu wa Domoni, izo guichet fermé. Guichet fermé. Pvapvo ritsaha rimwenyeseni kwezi. C'est là que vous allez voir la différence. Rangu, randrisa. Pvo zuzi Docteur Salim akodja. La différence, ridjo ifanya harumwa imiji mibole iyo. Mwangaliye piya amba tout est guichet fermé. Iyo nde mana namwambiya Asumani, amba wasi karisi pvinga hata wanadamu, ratriya wanadamu magarini. Yahika Domoni wo wa Domoni tu. Rahika Wani wo wa Wani tu. Na mtru atsole ubavuni. Rahika Tsembehu yo komini ya Bambao Mtruni, yo Bambao Mtruni tu. Sha ndradi ndi Tsembehu. Rahika Sima yo wa Sima. Wasi kararenga nkowa. Rarenga wana nkowa, nkowa, nkowa. Rahangulidzana magarini. Rahenda harumwa mitingi. C'est là la différence. Yelwa, karisufana ne sirikali. Wasirenga mdji ule, warenge mdji ule, warenge mdji ule, wende watsanganisa pvwandru pvwadzima. La. La, e la, e la. Pvwahano rendrawo mdji ule, au ikomini ile, wao wasirifanya shitru iro guichet fermé, wao wenyewe ndo wafanya guichet fermé. Karisina haja ya guichet fermé mpaka ratrike wantru momo. Wadjo wafanye guichet fermé. Midjini risirema guichet fermé. Iyo nde imana kwezi wananya watukufu. Napvendza nishemeledze, nambiye wantru walio amba kawaili ne waitriye mtsanga. Risimwambiya namba wananyatru. Mtswendra, mukinaye, mukinaye na zo maranya watsomwambiyaniwo. Wananyatru, ra ese rimwambiyeni pvanu, amba karisina ndziya katsidwa sutsanganiha. Na wanyu msuzungu wa toujours ndezi ndziya za uyenyesa. Amba thumma amanu thumma kafaru. Musizungu wa ndezi ndziya za uyenyesa. Amba kamwili ne mwitriye mtsanga. Jusqu'à leo, izo mwazilagua leo, Wakati ile ya mamrenge de libanga la Abdallah Agwa, leo Abdallah Agwa utowa libangwe laho. Rako hulindiliya. Uranyese. Ya maraheya ya Ntsudjini. Wananya watukufu namvulishiye be wantru watso mwamba Abega sila gwetini. Abega mwambiya ni pvani. Amba wantru wani kawana ubuza. Namvulishiye soni mwambiyani. Abega unu kala gwatu. Wantru wani kawana ubuza. Introngo ya wantru wani ni waisika. Kawana ubuza. Rangu na kwandrisa, tsumwambiya namba yani maguguru. Musija mwakana tama, amba rikena réserve ba wantru wanu watsoregeya. Abega mwambiya nizo. Berka rako raitu, rako raitu, rako raitu. Tsawo, walindru kandida watru, le 9 iyo datsoja Ungazidja. Alawe Mwala je Ngazidja, tsawo waja Bunu, ntrongo zangina. Watukufu wa Komori namngaliye ushahidi fulo pvani. Izi suku piya, kawatwali amba waire wanadamu, wende na ntrongo zangina. Wakati ile amba lazima wa Komori, ruwapatsa Wangazidja, risilinda Wangazidja walipve, ishungu wa Ndzuwani rawapatsa, rawayenyesa. Baada rilinda Wangazidja walipve, risuona pvwa ntrongo zangina. Baada mtsaho ruone, itere ya mvio ya hahaya, ike, guichet fermé, wa wananya tutsa wadjidai wona unanya, wakati wa Docteur Salim enda Ungazidja, tsiyo de Abdallah Agwa enda atowe nyumba. Amba pvanu le 9, lazima waparana, waire wanadamu, kamtafadhali. Be zasaliya risuona mori, karisiyeliwa itrongo mwitsahawo. Kamtafadhali. Kamtafadhali be zasaliya karisuyelewa. Kamtafadhali mwakubali radunga maraya unyuma. Musirongowe be maraya wengi wakubali amarisanda ramtowe Azali. Kamkubali. Rasweve demokrasi ya kweli. Musija mwarungama, pvale msimenya voto kadha, rimwambia na mamzimenye rangu hali. Kamwazimenya. Pvani msulinda ta isuku ezi voti. Muje muritiye dans la merde, dans la panique. Rielezana pvani ha uzuri. Mana wasi wadzari na ankili. Message yanyu ile rielewa. Rielewa tsena rielewa. Kamtafadhali. Kamtafadhali wananya. Ratsanganiha pvwadzima. Kamtafadhali be maraya ya mwambiani. Maraya ya mrongodzani. Kamlishu guguru. Donc wananyatru kwezi, watukufu na mpartage video. Ridjidzise wananyatru. Izi suku zini pia, Docteur Salimu ha Ndzuwani. Leo pvanu pvo Docteur Salimu hadjoheya Ungazidja. Nde wakati mwapanga. Kamtafadhali wananya. Kamtafadhali be karidjuwa zo mwaziniya. Karisijua amba yasaliya ini ntsi ini nde mwitsahawo. Kamtafadhali. Mwalisha, kaisija kamba risuwana na Azali, rahibuza kamba risumwonani tsena, mwa ubavuni, rahipvinga intsimbo ramreme ya Azali, rende raparama mwa ubavuni tsena. Kamlishi. Kamlishi mwakubali kwezi watukufu. Kamlishi mwakubali ta leo, ta leo maraya ya commencé ulamuha. Musa toujours msiku ukaidi wanyu. Ta leo ralamuha ya maraya. Pvani ntrongo rakoitsaha, risaha rilamuhe ya maraya. Maraya wa commencé ulamuha. Mrongowa mamusaha, wantru washuke mabareni. Basi zivote zora na ikaribiwa. Iyo kayashinda wantru ukaka mabareni, mana rilamuha ya maraya. Kamtafadhali, be msu, muripvingiya roho mbi. Leo kapvwasi mtru kajua amba Azali kasahiba. Kula siku mwaikentsi. Maître Mahamudu, kapvwasi mtru kadjuwa ma Azali kasahiba. Be erreur waifanya, na wantru mwaka 2019, karisa hareifanya. Wendru wamlishe kampanya rarenga hutrendreya. Na wawili wakakia mbeli. Leo tsi ile tamara yalo Ndzuwani, yaswanyesa ma Maître Mahamudu ndo wakakia mbeli. Leo neka Docteur Salim ndakia mbeli. Karina ukubali, makandida wabaki wao pia wasumuhimiliya ne Docteur Salim. Wasumuhimiliya ne Docteur Salim. Docteur Salim nde lazimu akie mbeli, atrike nkemba. Ahedze gouvernement yahe wajau. Waruwe. Na wasi karina ukubali. Rafanya morde, wendra warenga, wamba kampanya rahutrendreya. Maître Mahamudu. Erreur izo wanyu nde mwazifanya 2019. Tsimwambiyani pvanu. Wami tsihimi tsilaguwa. Makati naona amba kampanya ridende rengao. Tsilaguwa Maître Mahamudu ne uikia. Amba yo erreur bole. Kampanya ruwo traître. Uwo mtru wa Azali. Uwo waka faki na Azali. Uwo aka mori mwananya na Azali. Isuku ile, Wakomori wahima amba wasumsifu, amba avundzwa imindru Radio Komori. Ile kavundzwa yena ma mercenaires. Ile avundzwa yo na wantru waka awatrahi. Pvo amlisha Azali alawa. Wanyu kamsamini zo abega mwambiyaniwo. Abega sumwambiyani nyengi. Maître Mahamudu endre alishi. Maître Mahamudu endre aono ila isirikali. Maître Mahamudu ili amba nde président. Maître Mahamudu unyongowe mihono halini. Wawe ndo handra nyongowe mihono. Pvapvo umi amani. Majeshi yalo wakwenda pvalo wahuwe. Yelewa? Iyo nde namna, tsi nde namna rampanga Docteur Salim. Awona amba ale ma militaire waye nde président, apare zivoti, endre nyongowe mihono halini. Pvapvo ubaisse zi armes. Yelewa? Ridjuwa amba pvwa erreur nyengi. Maître Mahamudu ukubali zifanyiwa 2019, na wowo zikubali. Iyo ndo pvwandra waswili pvapvo. Wanyaho mwaka wontsi wawo. Mana Etienne Abdallah Agwa. 2019 kahima arongowa amba Maître Mahamudu ndapara. Lazima akitswa mbeli. Agwa uwo akana kampanyari. Wantru wawo waritrahi 2019. Mana ntrini Agwa leo pvanu adja suhurumia Maître Mahamudu. Mwambilwa amba Agwa tsotowa tu inyumba yahe bure. Djeli zile ka kweli. Na mngalie Wakomori hewe, Wakomori be ripvingwa risandresewa. Ripvingwa risandresewa. Bwana wantru warumio ugau walio Farantsa. Ne warendre hama gau, wadungao tu. Risirumilwa Komori. Pvapvo mwananyangu Amiri. Mwakotsa mrongowa amba wanyawo wani rihadisi ri wani ritso risaze pvwa umania. Be ritsoka pvwadzima. Amir Abdu, Amir Madi, wantru wani kawana ubuza. Pvulishia zono hambio wantru wani kawana ushandji. Wantru wani riwana pia eza wana. Riwaeledze pia za waeledza. Mana ntrini vote zini, warongowa rangu hale amba kazina uka. Warongowa amba décembre Azali kana uka. Warongowa trongo entso erongowa. Maraya kayasuwaona. Maraya kayasitama, kawasuwaona na faida. Maraya kawasuwaona na faida. Kawasitowa résultat. Za ukamba kweli, wantru wasende harumwa voti. Leo maraya wahimi. Maraya leo wahimi. Wao lazimu wadunge nde ya maraya, neka kweli. Lazima wadunge nde maraya, neka zini kweli. wantru wa siasa, Maître Mahamudu Mufu. Wona mba Abdallah Gwade nda muhimidzani bangani hahe. Harumwa inyumba yahe. Pvapvo waye nde shefu. Waye nde shefu wanyu. Amtarumuo. Asimtarumuni. Ari mana msumri Abdallah Gwa. Yelewa. Mana msumri Abdallah Gwa. Leo pvanu Wakomoro watsokubali amba Abdallah Gwa nda are amrengeni. Muke mindru ntsini ha Abdallah Gwa. Yelewa. Abdallah Gwa korenga tu responsabilité zini bure bure tu. Abdallah Gwa tsumwambia ndrwani zikweli. Abdallah Gwa ndrongo zini kazisika tu. Zini kazisika tu. Tsimwambia na Abdallah Gwa ula pvingi maondo. Na mwangalie mana ntsi natowe Facebook FM, yahendre ye mfilme Azali. Abasa pvanu. He Wakomoro kambuwa ize ankili zanyu ipvo. Kamlishi msipare mtru amba asirongowa, mana asijua rongowa. Kambuwa ize ankili zanyu. Leo pvanu namngalia amba Facebook FM. Asirongowa amba kaisi mdunga kiki. Be mana ntrini Azali pvo ntsakao. Facebook FM yende mfilme Azali tsena. Ndede natsoelewao. Kamtafadhali Wakomori. Kamtafadhali mwaelewa. Kamtafadhali mwabuwa maongo yanyu. Kula suku. Mwakohima pvapvo mwairongowa amba, Wandzuwani kawasilamuha, Wandzuwani walala, Wandzuwani kawasumtsaha Sambi, Wandzuwani ndo wamfunga Sambi, Wandzuwani wamdala Sambi, Wandzuwani wamtini Sambi. Lera wako mwaona ntrongo za komansi. Yeka lazimu djerihime pvwadzima. Ha? Nde msendra na ntrongo za mafitsi zangina. Msendra na mafitsi yangina. Wanyu msirifanya sinema udjedje. Msirifanya sinema pvanu wasi malaba au djedje. Wasi nde ya malaba yanyu. Mana ntrini Mwali na Ndzuwani kapvwa wantru wafanya umore wanyu, zitwabiya zanyu zo. Namrambiye, Maître Mahamudu na Barwani, na Yusuf Mohamed Bwana. Mana ntrini kamsina groupe halilo, amba ya Ndzuwani na Mwali tsena. Yelwa, wanadamu wengi wa Komori wari wasidertsa urimenye. Be wa Komori wadja wasuona zo musifanyao. Kula heli, lazima ridunge nde wengi. Wengi bwana walio ndo bwana lazima ridunge. Maître Mahamudu kusuona amba Wandzuwani wale wao wao. Wale pvo djana mdunga Docteur Salim. Wale ndo wakahudunga pvo zuzi no pvo djana. 2019. Usidjuwa ima wavundze Wandzuwani wale. Uwambiya amba zao zile mafitsi. Pvo djana lera Wandzuwani wako hupvinga. Mana ntrini kwawambiya amba yale mafitsi. Leo pvo wadja wampvinga o Docteur Salim. Leo ndo udjo ona amba zile mafitsi rasa. Kusa wadunga zile. Watukufu, namtriye zi j'aime pvapvo. Nampartage video mtriye zi j'aime. Yelwa. Lera muona amba Azali kasina ndziya, asitwaliya zo atsofanyao. Kasina pvo upvira. Ta lidala ona aliharaya kasilila. Lidala wako lila. Mana pvale unafiki wahe ukomo. Pvale akorumwa amba Ndzuwani munipvi nationalité. Wandzuwani ndo wanipvendzao. Pvale akotsane wantru wahiri intimidé. Ika pvakola awe pvendzwa Ndzuwani. Pvale zitrongo zanu zo mkomeya. Mudja msidjo mba haki. Msidjo hima pvurongolwa amba ne pvale msumba haki. Yelwa. Wakati ili amba, mana docteur Asila wa samedi, yo le 6. Aje Mwali. Alawe Mwali. Lazima le 9, docteur ake Ngazidja. Mdja msidjo hima na ntrongo za mafitsi. Amba le 9 iyo, oli ya ulisha wanadamu wendro amba we docteur. Mdja msidja na mafitsi yanyu nde le 9. Mana ntrini bo Azali ala Ndzuwani akodja ngadja, kamwapanga bundjilio. Mwendra mwamtrini Azali. Wakomori wasuona mafitsi yanyu mwayafanyo pvani. Wakomori wasuona mafitsi yanyu mwayafanyo pvani. Ha? Pvo zuzi na upvo djana Maître Mahamudu. 2019. Mana ntrini kwahara ya Wandzuwani walo wadja hurenga. Mana ntrini ku, wili olewo, kusikubali za Wandzuwani wale. Abdallah Gwa ndeo mkubaliwo. Mana ntrini kusikubali za Sambi, Maître Mahamudu, na Baruani. Mana ntrini kamsikubali za Salami, na ika kweli. Leo ritsaha mranyese ankili yangina. Wananyahe wa Sambi tsawo lo wakari wa bundjilio latru. Meso wananyahe wa Sambi watsokana wanyu. Muhalifu za Sambi. Muhalifu za Salami. Wanyu Musa Sambi abaki tu pvapvo ne. Pvanu wanyu na Abdamnani ya yangina. Wanyu na Abdallah Gwa. Musa Sambi ake pvapvo. Shipvanu pvapvo. Abdallah Gwa kwende towe nyumba yahe tu, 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 kulasa. Inyumba yahe itowe tu, kasikena mana. Yo ina mana. Na ikapvwa mtru kaka lazimu ahalifu za Sambi, wahandra, nde wawe Maître Mahamudu. Mana wawe ndo uka karibu na Sambi, wawe ndo wakoka na Sambi, wambinga Sambi mahakama, wadjuwa amba Sambi adhulumilwa. Leo usende daya amba Sambi atolwa pvo enda rwa vote, ne udjuwa amba mahakama, warwariye ze haki zaho, na Sambi. Basi neka pvwa mtru yaka lazimu ahalifu za Sambi, tsi ndo wawe Maître Mahamudu. Mana wawe ndo wakana Sambi zisuku piya. Ta wana wa Sambi ne mwono pvo zuzi. Hale wakoremezi kuraji. Mtrumshe wa Sambi. Wananyahe wa Sambi. Yifamiyi za Salami. Wanyu nde mdjao amba mna ntrongo zangina zanyu. Yelwa. Sambi wa yasu mtrume nde Mwezi Mungu. Na wao Maître Mahamudu tsidjuwa. Ata made ha Mwezi Mungu. Pvapvo Sambi, wo kasi morde wasaliya, wakwenda wahifuwariya, mana wa prison, ha Azali no watolwa, morde zimamadu na wantru wao piya. Sambi asiyelewa mana ya dignité. Sambi asiyelewa mana ya dignité. Sambi asiyelewa mana ya maraya. Sambi asiyelewa mana ya haki. Leo mafitsi yanyu piya muyafanyao. Sambi na Salami, wawo. Mana djeli wakwenda wa muhombo Azali ya maharu. Yatsoka watolwa. Nde wasuyelewa amba wadhulumilwa. Kawatsonde muhombo Azali ya maharu. Morde wanyu. Mwenda mwahomba maharu ya Azali. Mwapveleha mabaruwa na Azali amlisheni. Wanyu mna dignité ya kweli. Watukufu, na mpartage video. Na mtriye zi j'aime. Mana wananyatru wandra kwalindiliya, wadje na hairi. Be kula raihima, wasidja na shari. Wahima wasidjana shari. Wantru wanu wanu kawatsoregea nyuma. Wa wantru wafikiri wari ruwarai. Ruwarai. Kamlishiwanyi. Kamlishiwanyi be kamsuwajua wani. Tsimwambia nrangu rangi ya pvanu rimwambia namba yani maguguru. Yani maguguru yani. Yapatana pvwa moja. Moja wa nkondro ya mapundru. Moja wa pundru, wa hilirema. Nkondro ya pundru kayifu. Sawa na wani, Yusuf Mohamed Bwana. Yani maguguru. Pvwahanu wasika kawatsodjuwa regea nyuma. Leo population tsi djani dje iswambia mara tayari. Narende ragongwana na likafiri la Peulini. Mudje musa Azali mbeni, enda mtriliyeni shahula amwentsiyeni Place de l'Indépendance. Mule musterehi. Azali na hadje ntsi na wanyu. Ha? Kamsuona nde zo rizifanyao, hala intimidéo ya maraya. Namlishe ya maraya yalawe uhara, yalawe wawo ifaza, rongoa amba abadile wo. Le 14. Yelwa. Pvani nkondro yanyu na Azali mwilishi, mudja msuwana nde na wasi. Mana kamsina ntrongo za haki. Yelwa. Leo la udjeli maraya kayaka tayari. Ewa, na ika maraya kayaka tayari. Mrongoe halili. Be maraya wa tayari. Maraya wasiyenyesa. Amba kapvatsi ndziya ngina narende nde pvani. Yelwa. Maraya kawasumwaminini. Izo mwazirongoa amba kapvuvote. Kamsona mamwisoni pvande maraya yalamuha. Mwandzoni maraya piya korungwa amba kweli kavote. Mana wakana tamana wanyu. Amba kweli mna ntrongo mtsaho mwifanye. Maraya wadjao mungaliya suku sendra. Wakati usendra. Vote makesi tse yapvingwa hule. Ntrongo sendra. Maraya yaelewa. Amba pvani borwa, abega na Enfant du Pays, na Buruhani, zinu warambiyao zinde zikweli. Borwa rwadunge wani. Pvapvo lazima muhime mbali. Musa isuku Maître, Docteur Salim adjao, mumidzela nyu tengwe wadjao. Docteur Salim amidzela etengwe nanyu mumidzela nyu. Namrambiye neka isuku iyo, Docteur Salim ahimidzela etengwe lina wantru wengi rana wanyu. Amba mtsobuza mwamdunge Docteur Salim audjedje. Musibese zi armes audjedje. Na ika Docteur Salim arengwa na duniya nyengi, rahana wanyu Maître Mahamudu, lanyu tengwe, na la Docteur Salim. Na ika mpara la Docteur Salim lina duniya nyengi. Musiambiya wantru walo na wanyu, mudunge mwende mwapara wa Docteur Salim audjedje. Namrambiye. Mais c'est pas possible, watukufu. C'est pas possible avec ce cinéma. Cinéma yini. Yinde cinéma mwaipvinga hata mwarotse Komori. Cinéma mafitsi yini. Nde cinéma mwaipvinga hata mwarotse ntsi iyo. Kula mtru asidjirenga mba wide mwendza ankili. Rahana mnyawo. Ha? Isirikali iyo kawasona haya, wo kawono haya. Wamopara dzina ntrongo ya Maore. Wallahi la andwi msuku ya vote Maore pvani. Suku ya vote Maore pvani. Kapvukana mzungu harumwa biro ya voti. Wa Maore tu ndo wakao. Na wa Maore waridonne leçon na uridonne leçon. Na wasi toujours karisikiya. Yo nde mana namwambiya namba, kinyume wa Maore wana ustaarabu mwengi, rahana wasi. He bako, Ahamada, Ahmed Yahaya. Nibauhe na ntrongo ya Mngazidja hoyo, na ntrongo ya Mndzuwani, na ntrongo ya Mhabi. Nibauhe pvapvo tsi ndo pvwano niliyo. Nibauhe. Wami tsalagwa Ngazidja piya pvani. Docteur Salim wone Mngazidja. Yelwa. Nibauhe. Na heni ya hoyo. Wami tsi mtru wa heni. Mtru kasintsambadza harumwa heni. Mtru kasintriya harumwa mraha wa heni. Yelwa, wami tsalagwa Wangazidja piya pvani. Tsilagwa baadhwi ya wandru. Wami tsina ntrongo amba Wangazidja wa hapvi, wa hapvi, wa hapvi. Je perds de quoi ? Je perds de quoi ? Je perds de quoi ? Namwambiya Mngazidja shitru pvanu wamumwambiya. Wamtsiri, namwambiya Mndzuwani wamumwambiya. Azali ne tsumriya, je perds de quoi ? Je perds de quoi ? Ha ? Nsuriya trini ? Wo. Ha ? Nsumriya deni. Je perds de quoi ? Angi hapva pvwamba, tu es père de Wangazidja. Je pas comme ça. Mtru kasintriye wade wa heni. Wa Wandzuwani wa pewu, wa Wangazidja wa pewu, wa Wamwali wa pewu. Wa Wandzuwani wema, wa Wangazidja wema, wa Wamwali wema. Tamudju umoja ne kutsodjuwa warenga piya mba wa pewu. Mtru nanibauhe, na mafitsi yanyu yayo. Yelwa. Risilagwa ntrongo ya dunga ndziya. Ntrongo ya sharia. Ntrongo ya kweli. Ya haki. Basi lisha mafitsi yaho yayo. Be ntso utowa pvanu kutso mdunga. Yelwa. Comores Actualité pvanu niliyo. Pvanu wanu Wangazidja ndo walo pvanu. Wangazidja ndo walo pvanu. Na wao wadungwa ne sirikali yo wantowe. Wadungwa pvanu amba wantowe. Yelwa, na wao warongowa amba haramu. Mali, mali ndo watso wakobolwazo. Ne wantowe tu Comores Actualité pvanu. Azali kasinone. Na wao warumia wahantu wanlishi pvanu. Enda ngaliye Ahama Media. Enda ngaliye Ahama Media na wo Mndzuwani. Wo mkutuzi morde wawe. Wirwa Azadi Azlani. Enda ngaliye pvo zuzi tengwe le hali la djaya. Enda ngaliye video aifanya. Na pvapvo risipvendza rwambiye pvani. Chaîne Libre de Comores. Mana wo ndo wenyewe Ahama Media. Rimwambiya namba mafitsi yanyu yale. Musifanye mafitsi yale mwafanya pvo zuzi. Chaîne Libre de Comores. Mafitsi yale mwenda mwamba Azadi Azlani. Arenga ko filme mori tengwe, mori kapvu wanadamu. Ntrongo za mafitsi zile mwazifanya Chaîne Libre de Comores. Na ika mwadunge mitingi yatru, na mwende, kaka msendra, na muribauhe. Na muribauhe. Be mafitsi yale mwafanya na mwambiya Azadi Azlani. Mafitsi yale afanya, arenga mapicha yangina. Arenga, ayibiya. Akofanya mafitsi. Yelwa. Mwendza shonga ule wa Azadi Azlani ule tsi Mndzuwani. Pvo zuzi waone dunia ile ya Shikawani. Enda arenge filmu yangina. Atiyari Wandzuwani kawadja hata harumwa istadi ya do, ile pvale. Ule Mngazidja. Na muribauhe na mafitsi ya heni yanyu. Mtru eka na heni mtru nanibauhe. Wami tsitsana ngiya Moroni. Harumwa heni. Ntsana moswa, nike twahara nosehe. Mtru nanibauhe. Wami tsi harumwa heni pvani. Tsisina heni na mtru amba ule heni ya madzi. Wami ntsuwana, wami wana yangu. Ntsuwana kula haki ya Ndzuwani. Iyo lazima niwaniliye. Iyo kapvwasi mtru atsonambiya amba ile ila hule buzuhulu. Lazima Ndzuwani rike na terre en vue. Imérité. Yelwa, lazima Ndzuwani zilopitali za Ndzuwani zili. Lazima, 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 lazima. Iyo kapvwasi mtru atsonirisidzao. Lazima mwana Mndzuwani ake raisi. Yelewa? Basi mtru nanibauhe na ntrongo ya heni. Leo pvanu nahe apvanu tsiregea tsena. Mtru nanibauhe na heni. Bon, merci mwananyangu mtukufu Ahmadi. Ahmadi Bura, tsuhukia kwezi. Be, zitrongo zini zisuhodza roho. Zisuhodza roho. Tsena zisuhodza roho. Yelewa? Risuona ma ndzia tsiyani. Ndzia tsiyani rizitsenga, riyeuhe ripvire harumwa mabayi ya falasika. Ramsike mtru ndru mtowe. Na pvwa wantru watsaho wamenye, watsaho wapartage, watsaho warimenyeleye. Oliya ya wasutsanganyiha. Kula siku wasidjana unafiki. Mnambire hule, na wasi ripvire hule pvo raparana. Unafiki tu. Unafiki tu. Tsimwambia ndrangu siku yamba, peu, neka kalisi pvwa moja, lo kalihundzu. Peu nalitsanganyihe pvwadzima lihundze. Yelewa. Mana ntsi nkamsenda harumwa réunion ya Azali. Mwendra mwaimenya, suku. Au mwendra mwazia wantru. Leo msizia leo, Docteur Salim alawe Ndzuwani, le 9 ndadja Ngazidja. Apvire Mwali, adje Ngazidja le 9, mudja mamna mwangulidze wantru wahandru wangina. Pvapvo musaha, wantru kawasuone. Kamusaha wanadamu wendra wengi toujours ya kama population, yirikubali ndo wasi, zo rarongoa. Basi namlishe mafitsi yanyu yani. Neka kamsipara ntru wamwambiani, risimwambiani zi vérité. Namlishe mafitsi yanyu yani. Pvo zuzi pvo djana siku zo pia. Mwakorongwa ma wantru ka, maraya kayasilamuha. Maraya nde lazimu yalamuhe. Wandzuwani kawasilamuha. Comment ça se fait, comment c'est? Wanadamu, rusilamu wa wanadamu. Wasira kodjua wanadamu wasinzia. Lazima politiki ya lazimu rifanye, lazima rimaruse wanadamu wamaruhe. Ruwa maruse, hey! Na maruhe be kamsi dunia. Lazima iyo nde politiki ya lazimu ripvinge. Rimaruse wanadamu wadjua amba wa dunia. Na wao wasangamidziwa, be kawasikiama. Ruwa maruse wanadamu. Iyo nde hazi bole yatru ya lazimu rifanye. Mudja msidjo hima pvapvo. Ha? Leo Mndzuwani kakorongoa. Leo tsasi ripara mabangwe risirongoa. Rika harumwa mahasaba. Kapvwasi mtru akolishwa arongoa. Izo nde ritsaho rizitekeleze pvanu. Pvo ridje rimwambie Idrisi. Idrisi wa Wahabi. Wahabi. Wa Seni. Idrisi, wallahi l'adhwim. Wallahi l'adhwim, Idrisi. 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 Le rautso yelewawo. Uona amba usidhulumu wahimo ngiyo ushoni. Usinya damu, le rayo ndo utsodjuwawo. Ankili yaho itsodjawo. Uono, wasi karisizia hitima, wala tsi hitima tu. Be Idrisi, Idrisi. Wa Seni. Wallahi, billahi, tallahi. Lere tso kamba kushu nde damu ishukao, harumwa ikushu be tsi madzi, wala tsi mabwiri, lera yo ankili yaho itsodja. Utsoelewa. Lera utsodjona omwili waho uwo. Miba nde sukula wa ihima. Usona imiba. Harumwa omwili waho. Ankili yaho itsodja. Karadja pvanu ru intimidé. Wala karadja pvanu ruhurisidze. Be lera utsoonawo. Udhulumu wa Komori basi uono mwana wana waho wasinya damu. Au wasinya masiya. Pvapvo ankili yaho itsodja. Risimwambia mtrumshe waho adjuwe. Oui, mwananya. Mwananya nlinde. Wa alaikum salam. Tsa direct bani. Yelwa. Risireke apvapvo bani ruhambie Idrisi. Wasi karisi mordjo wanafiki wawo. Yala, risipvendza ruhambie Idrisi. Amba kapvwasi ndziya deni karisuhupviriyayo. Kapvwasi dalao delini karisuhupviriyayo. Kapvwasi mwizi wa mwiri nde unu karisuhubiriyao. Wahifanya amba usiridhulumu. Déjà wasiri waswili mbali. Pvani risija. Arongoa amba kasila pvapvo be risija. Idirisi pvitse zivote hali ya lazimu. Utowe résultat za lazimu. Umlishe Azali pvo arenge ha nguvu areme kudeta. Be Idirisi. He video isinyalewa, namtriye zi j'aime. Ha wallahi, na billahi, na tallahi Idirisi. Neka msilewa ne zibunduki za mzingidzani. Idirisi lera utsomonao, utsoona uwana waho. Ula hinya damu, umoja ula si nyamasiya. Umono umoja si nyamasiya, umoja si rabiha damu. Ankili yaho na ihwambiye. Amba yini nde Wakomori. Wani nde Wakomori. Be Idirisi rike pvani. Rimenye nguvu, rimenye mali, rije riulawa, ribubulwa, rangamidziwa. Kapvwana dziya la madji ndeli ni karisilipviriya. Yelewa? Pvira ndziya za haki tu basi. Urilishe pvapvo. Umlishe Azali waye arenge responsabilité zahe. Be usipvire ndziya. Amba wawe ndo upviro zindziya zizo. Be risuhula pviya Idirisi. Idirisi utsoka hayati duniya. Izo uzirendao. Wallahi la adhim. Karina borwa karisibaki na pitiso. Au goroso. Na wasi kulale kula shitru. Yontsi ya uifanya. Karisuzi hata mpaka ruhone. Riwone na fami zaho, idili yaho. Mpaka riwone idili yaho Idirisi. Wasi mtru natowe tu zi résultat za kweli. Alawe mraha. Mtru natowe za kweli, alawe mraha. Alishe wantru wa warenga warenge. Be mtru natowe nde zi résultat za kweli. Yelwa. Wasi karisifanya. Uyelewa? Basi pvapvo risimwambiyani Maître Mahamudu na Barwani. Amba Sambi na Salami ndo watambihao, be tsi nde wanyu. Wao ndo watambihao. Izo roho zitambihao, be tsi nde wanyu. Risipvendza rimwambiyeni pvani. Tsi nde Abdallah Agwa. Abdallah Agwa utambiha be leo wa libre. Risona harumwa malago ya nkura yaho. Risona halo uyenshi wo fete. Risona piya. Pvapvo namlishe mafitsi yanyu. Watukufu namwakompanye zi j'aime partage. Be video isimenyeha. Nampartage. Yelewa. Leo, wantru wao mrongoa mamswada ili ya walishwa rabuzi, wao ndo watambihao be tsi nde wanyu. Wana wao na fami zao nde zitambihao be tsi nde wanyu. Kula ya utante lazimu ritante. Na ika mkana ya ufanya, Idirisi kasi ngadja pvapvo. Wadjo fanywa ezi vote. Idirisi kasi pvapvo. Idirisi kasi enshi na wanyu. Wenye ya mahakama ye kasi enshi na wanyu. Wao wasi enshi na wanyu. Wasi enshi mabavuni hanyu. Wasi enshi midjini hanyu. Wasingiya mikirini hanyu. Wasingiya mabangweni hanyu. Mdjo kentsi amba Sambi natolwa rapvi wo renda harumwa voti. Namlishe mafitsi yanyu yani. Yelewa. Leo risimwonani mwamokana wao Barwani. Hale mwe utsehao. Sambi kasi harumwa ntseso. Na Salami. Na ma prisonniers politiques. Yelewa. Leo wantru walo Farantsa, wasaribiya wamba kapvwasi vote. Wanyu kamsiye harumwa taabu. Wanyu tsi nde mtaabihao. Musomesa wana wanyu. Musija mwakentsi pvanu mwarihada. Musomesa malezi yanyu. Musomesa wana wanyu. Neka mna ntrongo ini msuwaona tu. Musufanya tu. Wamfanya wamba uvantara. Wawafanya wamba ne wajiluhana. Wawafanya wamba swifa. Musosaribiya wanadamu. Kula mwanadamu. Pvwata wa Maore. Wa Maore. Wallahi la andwi mwa, wanimba marke. Amba mwana, kweli uristambiha. Ta wasina ritambi. Zitrongo zumparani. Leo kweli wasina ritambiya. Mana mwa udeleka ulio hoho, udja tatswa nuru waswili ya hunu. Mtru una hika harwa ezi, udeleka uzidi. Na widzi, udelekansi, izitrongo piya zo zidi. Wata wa Maore wayelewao. Amba indzia mwa Farantsa, musisaribia, Mamadu leo hade hapvi. Mana Mamadu kasari narwa vote. Djela kashipvani zo ntrambo. Mana Ikililu kasari narwa vote wa Rwazi. Mana etini, ndepvo kusi prison. Wadjema zaho waho na ulio mwendze. Djeli Mamadu kashipvani. Na wao wakorungwa mana mwende harwa ezi vote. Itso tsongesa onlo pvani ndepvi. Abdallah Gwa djeli uka shipvani. 2019 uka shipvani. Urambia risenda rwa vote. Namlishe unafiki wanyu. Namlishe unafiki wanyu. Berlemewa. Barwani. Uka shipvani. Urambia risenda rwa vote. Urambia risenda rwa vote. Makati waka shipvani wadjuwa kwakana tamamba utsotolwa. Urambia mana rende. Yelwa. Issouf Mohamed bwana. Lisha mafitsi yaho. Be wo udadisi na Danieli. Lisha mafitsi yaho be wo hadisi na Danieli. Mkazi. Wantru wo ndo wendo wapara utiliya na iligazuwali harumwa iligari. Namlishe mafitsi yanyu. Sikentsi mwa iri hadatu. Murifanye moro wana watiti. Issouf Mohamed bwana, woka mkazi. Daniel we utuliya ta gazuwali harumwa ligari laho. Wo hadisi na Danieli. Mwambilwa mba ziri paro risikali ya radhi. Risikali ya radhi risijipviwa. Mana ntsi nini ilo tunu ya Ndzuwani. Na wasira accepter mana rinda rwezi vote. Nde pvo ritsaho ridébarrasser mntru wa pewu unu. Ridébarrasser umwanadamu unu rabuzi. Ika ilazimu rikubali ra accepter mana rinda rwa vote. Wasi wa Ndzuwani ndo wahandra kaka lazimu rakubali. Raha na wanyu. Be risuona taabu ziriparao. Na wanyu mwakodja mwahirikadza amba wasi nde rumbenzao. Leo pvo radja rahima riyenyesao. Amba mntru unu karumbendze. Leo nde siku mdjo himao. Mkena ntrongo za mafitsi. Basi karishindana tsena wanyu. Karishindana tsena na wanyu. Neso maraya ya Komori watsoona izikweli. Yelwa. Wami ntsuhambia. Kusenda rwa vote Abdallah Gosling Ratalin. Utowa shiyo amba usahari mwana mdzadze mwenda irumbi na tini, na ule airwari Shababi Mkombozi. Una shiyo waifanya hari udjo urenge ezi. Wo udela amba pvwa Mndzuwani Abdallah Gwa, lazima arenge wadjau. Udela amba pvwa Mwali, lazima arume wadjau. Lisha mafitsi yaho yani. Utsodjuwa ntsu utswatiya ungwe betsile wanu. Namlishe mafitsi yanyu yani. Yelwa, pvwa walio wadjipangao, meso arwadjo arume yezi. Wasidjipanga dja arume yezi. Be mdela amba pvwa Mndzuwani, ya lazima arume. Mdela amba pvwa Mngazi, pvwa Mwali, ya lazima arume wadjau. Msidjipanga amba kamsenda rwa voti be kadha, be msilinda mdjipanga amba msenda rwa voti, mwake ma président. Basi ritswanyesana. Dati zizo sodja ritswanyesana. Nasi rimwambia nturu tsi nde yini. Risidjipanga rilinde. Ituru yatru wakati itsodjao. Rumlindeni ipvo, mdje mtowe zinyonga, ama musa ipvo mke maprezida. Lera yo tswanyesani. Mana pvwa wandzuwani walo magaubani, kawasielewa hali watso wapvingwa. Wandresewa. Yelwa. Mtru nadjipange. Kamana ntsi leo kapvatsi dja mwenda, ramkilimbiyani. Mwamtowa Azali. Musilinda talini. Azali amshinde dziani, msilinda izi talini. Msilinda tsena talini. Mdzuwana ye moja mdje mdjipanga mba mna makoti. Musa mdje mke maprezida. Wami ne ntsanike président. Je vais être un président. Na wananyangu wasaya watsarike maprezida. Kapvwasa mankili yanyu tu. Mana msidjirenga mando wendza nkili. Yelwa. Msidjirenga mando wendza nkili. Leo Maître Mahamudu ya lazimu mkilimbiye Docteur Salim. Ake raisi. Utasawaruke ministre. Au uke djini. Usilinda dedeni. Usilinda suku yangu turi itso djobo djoke pvasa mfaume. Abdallah Agwa, shiyo ya mafitsi ya hoyo, amba utso djoke prezida ilatse. Be karisisi shiyo ya shababi mkombozi pvani. Amba utso djoke raisi. Labda utsolinda 2059, au 2060. Ha, mbe la clé dessus. Yelwa. Leo rilemewa. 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 Ri accepté. Ridhulumilwa 2021. Be ri accepté rienshi. Mana pvurongolwa amba subira, yo dzalulu. Leo lazimu mdje mwende. Afanye shanri amba nde wanyu na wanyu. Nde mshindanao na waye. Oliya lazimu mwende rumtowe. Udja msidja amba kamsendra. Msilinda ta yangu turi ya ingia pvo mudje. Munreme nkalizi. Basi mtsoelewa. Uprezida wanyu wo murevewo. Mdje mrenge yangu turu. Mtsonielewa. Yelwa. Iyo kaitsokiri. Kapvwasi pvole pvole. Wantru wanu kawasina pvole pvole wani. Wani kawasina pvole pvole. Warenge Wakomori wafanye ziwo. Warenge zankili za Wakomori, wazitriye harumwa djini. Wasifikira amba pvapvo, wao tu ndo wadjuwao. Basi, kwezi watukufu. Leo ntsiwosheleya marahaba wa Mbadjini. Kwezi wa Mbadjini, watukufu. Namwangalie msomo rambani, mrenge. Na wasi risumbosheleya marahaba mana rimwononi. Wa Mbadjini mwandrisa marengwe. Mwelewe amba turu tsi nde yini. Yini nde yanyu wa Mbadjini. Lazima mke maraisi wa daula. Libavu bole la Ikomori mrenge. Pvo mdje mripve wasi wa Ndzuwani na wa Mwali. Wanyu nde ya lazimu mdje ne amani. Libavu bole la Ngazidja. Wanyu nde ya lazimu mdje ne amani ya Komori. Pvapvo kwezi. Wa Mbadjini. Na mtafadhali mbuwe mlango wa hayiri. Insha Allahu Taala. Mbuwe mlango wa hayiri. Mbuwe mlango utsodjona marunda, meso Komori. Mtowe umani, harumwa masiwa. Pvapvo Mwezi Mungu adjaaliye idje Mbadjini. Insha Allahu rihime hasontsi. Tsena ya pare dokteri. Tsena ya pare dokteri. Pvapvo risipvendza rimwambiyeni kwezi. Amba itsodjuwe kiri ni miye dua pvani. Na Mwezi Mungu ayirenge, baada ya dokteri ahiruma, ingiye pvo mihononi ha Bega, au ingiye mihononi ha Salami, au ingiye mihononi ha Ahmed Burhani, au ingiye mihononi ha Ahmad Abdallah Sambi, au ingiye mihononi, voilà. Ingiye mihononi ha mwana Mndzuwani. Nde muhimu. Au mihononi ha Nurdin Burhani. Au mihononi ha Mezide. Wontsi. Insha Allahu Taala. Ile meso, Indzuwani yende yake capitale économique ya Ikomori. Ile pare, zitrongo zirengelei. Ritourne harumwa masiwa wontsi. Mngadji ilawa dje Ndzuwani. Mndzuwani ilawa ende Ngadji. Mngadji ilawa ende Mwali. Mwali ilawa dje Ndzuwani. Ramo tourne harumwa masiwa wontsi. Vapvo ritsopvana adabu. Kapvwasi mndru atsomtezo mnyahe sheri. Yelwa, Mngadji una aéroport ya hahaya, Mndzuwani kawadja una aéroport mmériteo. Naam. Mndzuwani ilawa spatial ende Farantsa, afanye escale Ngazidja, au Pamandzi, awaswili Farantsa. Yelwa. Wambadjini, risamdje mbuo mlango uwo. Mana pvanu wantru wani, marahaba ba mana, elimu wansomayo ba mana kwezi. Mana wantru wani kawasara, djara kentsi pvanu rarungwa zi projet zatru. Be wasidja wa irti harumwa taabu raishindana na wao. Badameso, kapvwasi kandida wangina, atsodja ona iligashi lo pvapvo, baada landrisiwa na Sambi. Na ikatsi le Docteur Salim, abuo mlango. Ile abega djarenga utimizi, au Salami, au Sambi waiwai, iligashi la Komori. Yelwa. Kapvwasi atsodja ona terrain avion Ndzuwani, mana wantru wanu wasa waribloqué ta, risilagwe zi projet zatru. Risilagwe zi projet zatru. Pvanu ndo pvwanu watsaho warihentsi. Wasa warihentsi rigabiliana twari ndo wasi na wao. Na wasi karisigamiliana na wanyu. Lo pvanu nde namrongodzani basi. Paka raipara le 9 iyo. Paka raipara le 9 iyo. Rangalie ntrongo mtsodjo ifanyao. Isinema mtsodjo onayo. Yelwa. Be karisumrongodzani. Wakati ya lazimu ridje rienyese wa Komori projet zatru rilo nazo. Rienyese wa Komori zinguvu zatru. Wantru wanu watsaha waribuzudzie, watsaha waribuzudzie direction. Pvapvo kwezi. Wananya wa Ndzuwani. Haufumbadjo. Haufumbadjo rihunkutre libili mapuzilini. Ile meso, rikena vision, ridje rirenge yezi yo wadjau. Ritriye mhononi. Rahitriya mhononi. Haki kula mtru asipare ihaki yahe. Wana wa Ndzuwani namwende haufumbadjo. Be mwana Mndzuwani na mwana Mwali na mwana Mngazidja mtiti, meso atsopara yahimérité amba apare bourse ya wenda Farantsa, waye nde iparao. Yahimérité apare bourse ya wende soma Ameriki, waye nde aiparao. Be kaisi kama mpaka nde wana wa Azali. Au mpaka nde fulani. Mwana Mndzuwani, bourse atsobolwe mpaka nde Bushini. Au nde Rwanda. Pvwa faida nyengi. Pvwa faida nyengi. Zilio harumwa idaula iyo. Yo nde mana kawasikirwa ilisha. Faida zo za nyuma izo. Abega unamwambia no pvani. Unu kaparo ende kentsi aliliya prezida, amanisa urenge tumwa nyangu hazini. One. Tsi défier prezida uwo. Nisa Mkomori wontsi mwana Mndzuwani ya maesha yanirila uharumwa taabu. Mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, mtiti. Wa kweli. Mwana Mngazidja wa kweli. Utsodjuwa wendo wake ambassade. Meso. Na ika Arabie Saoudite. Na ika Emirates. Na ika Farantsa. Na ika harumwa ezi Europa pia. Utsodjuwa wake ambassade. Leo udjipara usomao. Kusi harumwa msomo ulio mwendze. Kusilipvwa. Ne wasoma. Meso. Utsodjuwa wendo wake ambassade. Marekani. Wowe mwana Mndzuwani wadjau. Meso. Wawe mwana Mndzuwani kusina izi marque za wende sidunga université. Na mwana Mwali, na mwana Mngazidja, mtiti. Mana pvwa Wangazidja titi wao walio amba nde walio waripatsa uhasara. Heyo tini. Meso. Utsodjuwa udjipare wapara bourse wende wasoma wadje Ufarantsa. Kayisamba mpaka ndo mwana wa fulani nde endre Farantsa. Na mvulishiya bega pvanu kasila kwa shwendza masera. Wami ntsiyelewa stratégie za yezi yo pvapvo. Mana wantru kaskiri wailisha. Mana kawaskiri wailisha yalawa mihononi hawo. Risidjuwa trongo nyengi. Risidjuwa amba wendza zo ngawawo. Waliyo pvapvo, wodjuwa urenga ta bourse, warenge mu Afrique, au mbushi, wamgaudza, wambi nationalité ya shikomori, wamba, wamlidza bourse ya shikomori, wamfanya na bac, mora para bac Komori, wamlidza ye wapara milliard ha milliard. Izo abega sizidjuwa. Tsi mpaka numnanuliye nyengi. Kapvwasi ntsi corrompu, raha na Ikomori, leo. Kapvwasi wanadamu ma corrompu, raha na wantru walo harumwa yezi iyo. Leo mana warongowa, Azali arongowawo, amba atsobuliya ma Afrique wangiye Komori. Namnambiye rina pvo tolwa bourse ngapvi, kula mwaha Komori. Haluhu bourse zitolwa piya zolawa. Zongiya mihononi ha wana Komori. Namlishe wa Komori. Be pvwa ntrongo amba kamwazidjuwa, mana ntsizidjuwa wami. Wana wa Ndzuwani. Na wana wati wa Mwali. Na wana wati twa Ngazidja. Pvwa haki nyengi mdhulumu wawo zo. Namngaliye wakati wa Sambi. Bourse zo pvo zakotolwa. Amba wanadamu wangapvi ndo wakola Komori. Wanazioni wangapvi ndo wakola Komori. Leo pvanu namngaliye wanazioni walawa Komori. Ndzuwani bourse 15. Harumwa bourse zapara 3000. Leo pvwa madokoteri wengi wa Bushi, na izintsi zo mwamo, amba walidzwa bourse za shikomori, wafanyiwa stratégie za shikomori, walawa. Stratégie technique. Pvwa faraha bole za dzama. Abega tso mnanuliyanizo. Wamde namwambiyani. Wendza zo ngawawo wapara na pvapvo waranga midzi. Wendza zo ngawawo wapara na pvapvo waranga midzi. Pvwa trongo nyengi, pvwa secret nyengi. Yo nde mana omwendza shonga uwo. Kasikira amba sipvandzushia yezi iyo. Yelewa? Izo askari pvendze rasa razirongowa. Ile pare rahiwatake. Rahiwatake. Ruwatriya mihononi. Wo wakati wadja Komori wadja djuwe secret zo piya. Pvwa trongo nyengi zidjiro Komori kamzidji. Wanyu modjuwa matere ya mvio ya haha ya madza iudzwa. Inunulwa. Ha? Iyo 2024 pvani, vote za ipvira Sumana aregeya, même tsi nde wayi. Watsoona ya mabuku ya imoja. Tere ya mvio yo, yo madza iyo irengwa. Yo Emirate wa inunua. Ya hahaya. Yo nde mana kasaha ya Ndzuwani yafanya hazi. Rabuliya ya Ndzuwani. Yo nde mana bloqué tere ya mvio ya Ndzuwani. Para wanyese Emirate. Amba ngadja yo shika mvio nyengi. Wo akwende iudza. Kamkaradhi. Watukufu namtezi djemba mpartage video. Namtafadhali. Abega kamraba ni riali yanyu. Namtafadhali mwangedze mpartage. Wamraba ni zimpesa ni mwatilezi j'aime na mwapartage. Abega rwa haki. Namlishe mfanye domination ini. Mwifanye. Hawanyu maraya. Mwenyesa mba rielewa. Lo Abdallah go kentsi wa bwa ila gwa malambi. Atsa Mfarantsa, Mfarantsa, Mfarantsa. Mfarantsa rifanye ntrini? Ahila pvapvo wana wahe awarenge wa Farantsa. Wasirha dadu wasirabaki. Mana ntrini kusirenga wana ho wapveleha Bushini? Ka kweli. Au wapveleha Uganda. Au wapveleha Rwanda. Usikentsi pvapvo raha de Mfarantsa, Mfarantsa, Mfarantsa. Ne umlishe Azali. Azali arangamidzao, umlishe. Mana risielewa ezi technique zo piya. Risielewa ezi passeport de service. Mbana ozo, mwahilawa. Iyo nde mana namwambiyani wana Ndzuwani, na wana wa Mwali, na wana wa Ngazidja watiti, na wana wa Mbadjini. Amba naribuhe zankili. Naribuhe zankili zatru. Naribuhe zankili zatru. Naribuhe zankili zatru. Ipvo. Nammaruhe. Mana ntsi mkawasa namrenga ambassadeur wa Bushini wamfunga mwandzani. Be mtsuwaona piya mwandzani wo nde ambassadeur wa Farantsa. Na wa Marekani na hapvi. Momo piya ri wano ro efwariya. Ntrongo zo piya kazitsokiri. Mntru kasiri hada. Mntru kasiri hada tsena. Donc wananya kwezi. Wananya wa Ndzuwani. Narilamuhe rimtowe bwana unu. Narilamuhe rimtowe bwana unu. Kula mntru adjisa dzama maesha yahe yasidhulumiya. Narimtowe bwana unu. Wami tsidjibiwa swafi. Tsidjibiwa swafi. Na mwana mtsaha shababi ule. Arongowa amba apvolwa 2000. Apvolwa na itriko. Mwono mwana mtsaha wa kweli. Abdallah kwa wono mwana mtsaha ule. Ule nde mwana mtsaha lo na nkili. Tsami, mon frère, tsami. Ça va ? Alhamdulillah. T'as pas un petit lit pour un enfant ? Un petit lit ? Ouais. Non, je n'ai plus. Sinon, ça va ? Ça va, le programme, c'est bon ? Ah. Inch'Allah, Inch'Allah. Merci beaucoup. Inch'Allah, Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci, mon frère. Yelwa. Yo nde mana mba trongo zini. Namuamini watukufu. Wasi karisilaguwa tu dans le vide. Tsimwambia na mawendza zonga wao. Hata bourse ne zo djofanyiwa micmac na maondo. Wadjifanyia na zibaki. Wabizo wadjeni ma Afrique. Ne wapara mpesa. Ce sont des corrompus. He wananyangu wa Tsembeho. He wananya wa Tsembeho. Abega tsi mzuzirana wanyu. Wawengi mwalosoma. He wananyangu wa Shandra. Wananyangu wa Dindi. Wananyangu wa Dindi. Narike hashiri, mtafadhali. Narike hashiri. Badameso na mwanyese différence. Badameso na mwanyese différence. Yelwa. Badameso na mrenge différence na mwanyese différence. Mana wananyatru wani mana wari provoquer wo. Wauka wasa rakentsi ralaguwe zi projet zatru. Ralaguwe zi défauts za sirikali walo nazo. Kawastaha. Na wendza ankili wasirihira warambia amba wakati waswili, na msike zi projet mutsa msifanye. Mwangalie na zi défauts za Azali. Mwangalie na kula trini. Mranganye. Wananyatru wanu wahirona amba rakaribu, wasira ntame zi vote, wasidja na mafitsi yangina. Yelwa, na taabu. Basi risumwambia namba karsu mrongodzani tsena. Mpaka le 9, wasi risenda rantame ndezi projet zatru. Basi pvapvo nako pvendzani mwambieni, yo nde mana nako mwambiani. Mwahimo kentsi pvapvo amba, Mfarantsa nda aridhulumuo. Kamsurongoa amba nda Azali. Na wanyu msidjuwa secret zizo. Iyo nde mana, atsaha wabuliye piya ma Afrika wangiye Komori. Sans visa. Walawe pvapvo wadja wamenye shisiwa Maore. Mana pvapvo wa asaha imenyewa. Iranganyiwa. Iyo nde mana, asaha mwawapva izi diplôme. Tsimwambia namba, diplôme za Komori, ma trafic zihidjiriwo. Zo diplôme. Izo rasa. Izo rasa. Donc kwezi mwana Mndzuwani. Kwezi mwana Mwali. Nena o mwana mtiti Mngazidja utambihao. Mana tsi nde wao. Wapasianao. Izi visa na upasiana, izi ambassade na upasiana. Warenga mbiwa djema zao ndo wake Farantsa. Mana ntsi nka wazimbidza. Kapvwa paro dja diplôme ya Farantsa yazimbidziwa. Ama mtru enda asome Farantsa. Be wo Ndzuwani ya wapvide wana wao. Na mwana Mndzuwani aimo para mwa bursu, pvapvo asenda nde Rwanda, au Bushini. Kamlishi ya mafitsi yanyu, rakana ankili wo. Iyo nde mana namwambiyani. Amba bila shaka fiha, lazima rende harumwa ezi voti zinu. Rizibaliye sihibwa. Meso muone vérité. Vérité. Iyo nde mana wamuhendisa mbi bali. Mana waelewa amba rangu kira handra kapara nafasi. Adja tsambadza ezimbale zo, adjuwa zitrongo zo piya zalawa. Na secret zo, waelewa amba lazima wamreme en cachette. Yelwa. Mana ntrini kawaziya passeport zo zudza. Mana ntrini. Izo piya nambuheza ankili. Iyo nde mana numshemeledzani wananyangu, wanyu mwana wamba mna ukutuzi. La! Namtafadhali munielewe zo ndrongo wao. Furswa yatru. Izi haki zatru, rizirenge harumwa idaula ya Komori. Ka wa mtru wa ube. Wa mtru wa sinlinda. Ukentsi mtru wale. Akentsi wapvo. Ok. C'est bon, angalia madza, c'est bon. Madza, c'est bon. Au usingalia meso labda. Ha? Itsongia, inshallah. Donc wananya watukufu. Abega sumwambiyani wananya. Amba yini mana ranga midzi wata mwana teri wa mviyo. Wa wana ulawa. Amviyo paka ishike hahaya. Zini mana zafanywa piya trini. Wani wasawa mwanyese, déjà pvo wantru washe Emirate wapvira upvapvo. Waone, wambita Azali, mwana amviyo hapvapvo. Waone amba iterrain yo kweli yofanya hazi. Pvo shika amviyo nyengi pvapvo, yo nde mana bloqué ta amviyo zakola Maore zakoshika Ndzuwani. Amviyo zakola Bushini zakoshika Ndzuwani. Arumwamba za amviyo piya lazimu shike nde hahaya. Wanyu kamshindi kwezi raelewa. Rimwambiyani amba lazimu rumtowe bwana unu. Bwana unu, quel que soit les X, lazimu rumtowe rabuzi. Wananyangu kwezi wa Shandra. Wananyangu wa Dindri. Wananyangu wa Tsembehu. Wasi nde ya matajiri wa Ndzuwani. Wasi nde matajiri wa Ndzuwani. Nsirege apvanu nimwambiyeni. Ya maji ya Dindri. Maji yayo yaliyo Dindri pvapvo. Yo maji yaliyo na Perrier. Mihono ya hazi mengi ya imoja Ndzuwani. Wananya wa ikomini ya Bambo Mtuni. Wasi nde ritrendrao swaful awal. Wasi nde ritrendrao swaful awal. Hewe, baada meso Docteur Salim asija pvapvo. Idjimwa, uku, asija Tsembehu. Asija harumwa ikomini ya Bambo Mtuni. Narike hasontsi. Narike ensemble. Naribauhe heni. Naribauhe wantru watsotshe waribau fitna. Narike wontsi rumshangiriye. Riyenyese. Amba rina iplasi yatru Komori. Wawana wasoma pvanu watsodjuwa ke maraisi meso. Wawana wasoma pvanu watsodjuwa ke maprésident meso. Pourquoi pas? Harumwa ikomini yoyontsi. Wawana wasoma pva komini dju pvapvo. Watsodjuwa wake maambassade, Farantsa, na momo. Na Katari na momo. Wawana wasoma pvapvo. Watsodjuwa wapare zi bourse wadja wange Farantsa na Europa na hapvi. Wananya wa Domoni. Docteur Salimu Amana, asija Domoni meso. Risaribulie izi ndzia na unafasi. Wananya Domoni. Lilo dago la yezi. Hewe. Mwezi Mngu, dago lilo lisopvelewa. Lilo dago la yezi msidja mwaidjilisha, mwaika watswana, na usukumilwa, na ugadwa. He wananya Domoni. Docteur Salim asidja Domoni. Wananya wasima kwezi. Docteur Salim asidja sima meso 3 heures. Wanyu nde wahandra. Mwapara lekoli harumwa masiwa Komori. Wanyu nde wahandra mwapara lekoli. Wanyu nde wahandra. Lekoli ya handra ingia nde sima. Hata mtukufu atsongese iMaore yini, akawadja usibabu, Monsieur Bamana, na wayapviri sima. Mtukufu Bamana. Wanyu wasima na mwenyese. Utukufu wanyu. Mwezi Mngu ambani. Musibaki mwaka watswana. Naam. Ah, faites tout ça direct, pvanu mama. Ha? Ah, ziya be basa nsimadza nsimalitsa. Salam. Ewa. Ngaliya za hule 320 euros. 320 euros, ta 300. Ventilo. Ah, congélateur. Congélateur. Beka. Mbeni yange pvanu. Ça va. Ça va, ça va, mtukufu. Gestongo. Azali. Ziya, ziya, mtukufu, mwampapvi wawo. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Salam, alhamdulillah. Fete tu, alhamdulillah. Amat. Basi ko ala nsuba yangu mbe anihiri waye. Nsuba yangu. Nsuba yangu. Sa direct waye. Ziya. Nsu una yangu, mbe yangu anihiri. Mbe anihiri, unayo, yangu. Mbe anihiri. Yila wa haziya ni itsi bawo. Umbe. Tsiyani ya bawo. Kala. Kala. Wala. Haya. Hatsi. Be utsoira nso, mwambiye anihire. Mwambiye be pvanu tsa direct pvanu. Pvanu tsa harwa direct pvanu. Abe kasi lodza. Mama abe kasi lodza. O kasi lurenga. Asi mna kala ringiani. Ewa. Te, ni upvete. Ngena mili yaho, mbe, mbe, waye hamba na mtamba. Ewa, ewa, ewa. Tsiyan. Hatsiyo. Aya, chef. Gestion basi, usilila mwashteko. Madame Smalita. Angalia. Kusila gwe. Ni mwashteko besami. Okay. Utsorgea meso, na unso ubiraho. Mana lazima tamne nje ishitu ile. Okay, okay, mtukufu. Marahaba nyingi. Inshallah, inshallah. Ewa, ewa, marahaba. Donc, wananya watukufu kwezi. Iyo nde mana nimwambiyani wamba ne komba yini. Wananya wasima. Wanyu lazima mwenyese utukufu wanyu. Mwezi Mngu udjaanliya wange harumwa dago la sima. Yelwa. Wanyu tsi wantru wa uka watwana. Jamais. Wanyu wantru mwasoma mamtsodjuwa mke marais wa daula. Ha? Mwendre ta mbeleha mwendza shonga. Mumbeleha vice-président. Enda djibi udéputé. Zitrongo zo musikali ya radhwa sima. Lazima mumsanctionne. Mumsanctionne. Wakati mwaelewa amba unu vice-président. Tsi wo leo kashina renga ta mtru hazini. Na eka tsi ndo wananyahe. Na wadjema zahe. Leo wanyu piya mlio na Azali. Nisipvendza numrongodzeni pvanu. Kapvwasi ta umwe udjamba ushino renga mtru hazini, au mwana Mndzuwani hazini. Mpaka décision ilawe na Azali. Hewe, ta wadjema zanyu, neka mushina mwarenga hazini. Musona mamwa hari wa taabu. Na rilibère intsi, ntsi yahipara pvao nde mwapara. Wawe wahipara usila, pvapvo nde mdjema zaho tsoka ufete. Waye yahipara na wo upara. Donc wananya kwezi. Nisizia pvapvo. Nisizia pvapvo kwezi ile pare. Mpare mdunge ya izi marengwe. Ya iparti Juwa. Be pvapvo nakomwambia na pvuribaki ya marengwe manne. Yayo izo meeting. Izo guichet fermé. Guichet fermé. Ya handra. Ya leo. Itsoka Moritsi meeting be itsoka trini. Harumwa umuji wa Hada. Rilao pvapvo. I meeting itsoka harumwa umuji wa Domoni meso. Iyo lazimu ike guichet fermé wa Domoni. Wa Domoni mwenyese ungwana wanyu. Amba wanyu wafalume. Wanyu famiyi za ufalume. Rilao pvapvo. Wani. Mwenyese, amba wanyu ndo wantru mwasoma harumwa masiwa Komori, mwa harumwa ihisabu ya wawasoma, wanyu wastaarabu. Mwenyese amba mwana Mwani atsodjuwa ke rais wa daula. Azali kasoma raha na wanyu. Azali nde wadjebuka wana wa Shuwani wakomtwalisha. Wao akokopeya, harumwa izikaye za wana wa Wani. Na mwenyese, wana wa Wani. Meeting iyo na ike ya ustaarabu. Rilawa pvapvo. Muji mtukufu wa Tsembeho, komini ya Bambao Mtuni yontsi. Sha ndradi ndi Tsembeho. Na riyenyese. Na riyenyese. Na riyenyese amba wasi wastaarabu. Na riyenyese amba wasi nde ya matajiri we Ndzuwani. Utajiri watru kausone hwana. Wananya mtsole obazimini. Na mwaswili. Mwayenyese utukufu wanyu. Amba wanyu nde wantru wa handra. Ahmad Abdallah Samba msopeleani. Makatapare zivoti. Aswalidza Bazimini, asopelea lilago la Bazimini. Mwono namna ye Bazimini yakovaga. Mwendza shonga ontsu wana dje Singamani. Auwa wana wa Bazimini awangamidza. Izimali za Bazimini pia zahatimisha. He wa Bazimini, namrenge ya magari mwende. Namlishe, mwenyese, be mtru aitukuziwa mtru djitukuza. Voilà watukufu. Risuzia pvapvo kwezi. Hata wakati wangina tsena. Insha Allahu Taala bi idhnillahi lkarim. Narienshi kwezi watukufu. Wananya tsamrengani pvani. Na munswamihi kwezi ha utukufu wanyu. Be musone discours ya leo namna yaka. Meso tsapvwadzima na wanyu. Insha Allahu Taala. Numkaribiseni. Voilà. Shirisha ezi shirafu, shimiliki ha utukufu. Zi yangu fu, zi hujisifu, maraya huyi maswafu, watsungu wawo wa musifu. Ye usalama, na uvenufu. Ye udunga imisingi, na zinguzo za daula bila hudunga mahura, rihafadhu watwani. He utodo mana usi. Shirisha yesi shina mchelesi. Shibangi urihirizi. Njema kula aruma. Wakasaulwa. Nalawe tsena nalawe. Maesha ya kula aruma. Marahaba, wase wenye sina na lawi, maesha yatoka bidii. Wasembe ubano mlio desi shemkwezi. Shanda dingi sembehu. Na tumakuraje mwana mwenye uwo. Sauti ndjema iyo. Masima, wa mtsango wa Rehabi. Wodo mwana wanyu. Wasima. Yesini, Doktori Salimu Isa, na Isiaka Asani, wapingi fikira ndjema, na wabuliwe wao wabaliwa, na wafolwe, waongoni ya wao, Salimu na Isiaka, Aruma, Angola Mtsanga, Kasaulwa, Mushi wa Yesi. Nalawe tsena nalawe, maesha yatoka kula Aruma, Katahulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji. Asante, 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 kwezi. Nilimi wange, nalawe. Oh, mashababi he, wananya he, wamama he, basi na wababa he. Oh, mashababi he, wananya he, wamama he, wababa rilemewa. Shirisha ezi shirafu, shimiliki ha utukufu. Tsi ya nguvu, tsi ujisifu, mara ya uima swafu, watsungu wao wa musifu. Ye usalama, na uvenufu. Oh, ye udunga imisingi, na zinguzo za daula bila hudunga mahura, rihafadhi watwani. Ye utodo mana usi, shirisha ezi shina chelesi. Shibangi urihirizi, ukafala uji usaburwa, hai usukumulwa. Neyo tsi ndjema kula Aruma, wakasaulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji kula Aruma, wakasahulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji. Watukufu na mumtiliye, sauti ntukufu iyo, izi djema. Daima usilie, washa wasama utusomewa zihitima. Yezi ufinga. Idirisi hitima, hitima zizo. Wahiwona wanasi nyamasiya utoelewa. Yesini, Doktori Salimu Isa, na Isiaka Asani, wapingi fikira ndjema, na wabuliwe wao wabaliwa, na wafolwe, uria wao, wari wavote, Salimu na Isiaka, na Aruma, wakasaulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka kula Aruma, wakasahulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji. Ipotea hii, musomo hii, ulatiwa hii, sina na malezi hii, ulo sina indima hii, sifati za haki hii, Mungu risalimishe, ula Aruma, wakasaulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka kula Aruma, wakasahulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji kula Aruma, wakasaulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji kula Aruma, wakasahulwa, nalawe tsena nalawe, maesha yatoka peji. Tsitamani ya wahada kwezi, wanyuma kele wontsi. Tsimtamani ya nisha soyo muyenge. Wadomoni kwezi. Izikoni zontsi kwezi. Watsaru wasili Songoni na Isidji Mlime. Watsembehu pvontsi mdjiparao, walindri wa Shandra, risuzia pvapvo kwezi watukufu, Indzuwani yontsi, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim, pvwatsina ukama no mdele mtukufu John Balozi, ili wamba, c'est le combattant, nsipvua gradi zangu numkazezo. John Balozi, ha, c'est le meilleur de tout le temps. Ha, tsikubali. Abega kubali, kamwe. Mana ntsi nika Abdallah kwa kamtsamwa kubali. Amba, je suis l'homme fort de tout le temps. Wami tsikubali amba le John. Anrengea. Parce que ha sur le terrain. Tsi wana nyengi be ya hawana madza, nsipvue nkemba. Numkaze John Balozi. Mwanadamu ukubali. Ukubali. Mtru ukubali kweli na haki. Tsipvuwe nkemba. Tsimkaze John Balozi. John Balozi apasa de l'homme fort de tout le temps. Wami, deuxième l'homme fort de tout le temps. Mana ntsi nitsokubali. John Balozi le rais. Abega de premier ministre. Apasa tsikubali kamwe tsishuku. Tsidjishukidza daraja. Parce que za John Balozi afanya, siku ntraru tu anipvue nkemba. Mwanadamu ndo ula akubaliwo. Aishindwa akubaliwa amba tsishindwa kweli. Kwezi. Uguguru kaufanya. Nisandje ngiye guguru pvani. Ne John Balozi anreme. Ha? Arenge plasi. Tsado wa pvili. Uguguru etrini. Lazima nipvue nkemba nimkaze. Waside hallo. Wana rapara radi. Mwono apasa. Sura yangu ika isinya tu pvapvo. Automatique. Ika mbovu, ika ndziro. Zona kozi laguwa. Apasa msona tsu yandisojelea. Tsu yandisojelea. Ta mtru aona amba unda abega. Be uwovu waka pvanu. Uwovu, uwovu tu ulawa sade uyo uyo. Yo de mana amba wasi rahifa karisika na heni. Ramo woswa pvale risuwose ha fête. Tranquille. Ta upara pvanu risuzia kwezi. Insha Allahu Taala, rende radjuwe wananya walio masiwani hoho, riwa partager, ridjuwe zazo wafanya hoho, ta upara pvani. Musona mama hari wa taabu. Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Voilà, le combat continue. Ma salam.